Khulumkha Chumui TV nai tongnai joto khapani takhuk tei bukhuk songno, haino hai lamsuo norokno chini Chumui TV ni athukirini pandao. Ao khapani takhuk tei bukhuk song norok jotono sai manna, chini o pandago chwng chini Tripura hasteni athukiri rokno, chwng borokno narwai tumani yagulo borokni khuktwi dal bidal borokni lifestyle eba khe borokni journey no twi chwng kokrok salaio. Borokni khuktwi kwbangma swrwngmung rokbo mano, gana gini chini dophani bagwi, society ni bagwi kaisa kaham koktwma kwcharmani rokbo chwng borokni khuktwi khwnao. Abo hai kheno chwng tini belaino kha tongthokjak, tamoni hinkhe abo hai khoroksa narwaino chwng tini chini pandao narwai wngwi mankha. Bo chini Tripura hastego belai kheno bini rwchapmung bai kwbangma lukurokni khano bo lobkha ba khokkha. Abo haino chwng aswk kok saya karwino chini narwaino chwng lamsok lainai, chini bukhuk Sorgosri Debbarmano. Hinkhe bukhukno puila ono lamsuo chini Chumui TV ni athukirini pandao. Khulumkha. Hinkhe bukhukno ang puila ono chini o pandani bisingtwi jeta no nang sungna muchungnai. Nwng to kudungma jora romwi rwchapmungni hapar bai kwrwngwi tongo ba Kokborok entertain ni hapar bai kwrwngwi tongo. Bahai experience aswk kudungma jora romwi kwrwngmani yagulo? Experience tamo sanai, o hapharno romwi tongnani hinkhe choya khaino rwchapmung bai khe gwdalwi tongna nango. Experience aswk wngkoya ani tamo sanai, kwcharo bisi baswk ani gap hai wng thangkha, nijini personal problem ni bagwi. Amswk to wngkoi mali aswk no tako. Chwng sai mano, lukurokbo sai mano nini kwtwi aswk khe kwtwi khorang. Hinkhe nwng puila bo rwchapmungni bisingtwi eba khe ba bahai khe nwng o hapar bai sinijakha ba lukurok bai bahai khe sinimung mankha, puila abono kisa sai khna rwgradi chwngno. Puila rwchapmung hinkhe to ani Khapang le ni nango ani hinmani rwchapmung. Abo ani babuni swijak rwchapmung. Hinkhe o hapharo yapri rimani hinkhe ani babuni bisingtwi no. Ani babu bo agi khoroksa rwchapnai. Bini yagulo ani babu rwchapte rwchapte jephru ang torkha. 2008 ni story omo. Tring ni swkang. Tring ni swkang chini ayango kaisa program o thangpruk, Kwplai, kaka Kwplai songrok bai kaisa pandao ma khlai laikha. Aboni yagulo bo kha phurjagwi ano tubui phaikha o hapharo rwchapmung ni line o ta. Hinkhe tabuksa jora twi to rwchabwi no tongkho ba kwcharo gap wngmani pore teisa cheng phikha. Hinkhe nwng o rwchapmungni hapharo aswk jora romwi kwrwngwi tongo ba kwrwngmungni bisingtwi khoroksa bwrwi wngtwtwi nwng tabukbo rwchabwi no tongkho. Tamoni bagwi o kok sung hinkhe tamoni bagwi chini specially Tiprasa rok kwbangma abo hai female singer rok tongo tabuk twrwk twrwk khlai rwchabwi tongo, jehetu nwng kudungma jora romwi kwrwngwi tongo. Bwrwi wngwi o hapharo tongmani kuno abo hai jwngjal rok aborok kuno face rok khe khlai? Bwrwi, problem to mungsa phano face ma khlaiya, sikla wngphruk. Sikla phruk, bwrwi rok, bwrwi phano wngthung, chwla phano wngthung, nijini sak baithang ni je chajaktwi je hamjaktwi khlai mano. Phiya ba jephruk chwng kubuni halogo yapri rio, bihik wngwi o, hamjwk wngwi o, buma wngwi o. A time o belai no jwngjal phaio. Buma wngtwtwi, bihik wngtwtwi, hamjwk wngtwtwi. Oro bo kwchai tongnani, amo belai no tubo. Bahai khe manage khlai nwng, karon nwng family bo ma naikolo, tarpore nwng rwchapmung bo rwchapna nango, aborokno bahai khe manage khlai tong? Manage bolte tabuk eko janjani time o janjani wngkha ta, rwchapnani time o thangwi rwchapwi kha. Jephruk nogo hamjwkni hikni a character o tongphru khe amono pura ma khlaio, amono pura khlaio, ayang bo ma thango, amtwi khe ma khlaio ta. Hinkhe khapani takhuk tei bukhuk song norok jotono chini narwaino, chini bukhuk, bini khuktwi norok bono nugwi tongo. To bini khuktwi chwng tini narwai ongwi bono tubui chini pandao chwng bini khuktwi rwchapmung rok khnaya, abo ongwi no maya. Khe chwng jara nini, nono hamjaknai rok, gana gini no nai tongnai rok tabuk, borokni bagwi nini khuktwi jodi chwng tamo rwchapmung rok chwngno khna rwnai tini? Puila ang Khapang le baino chengma ba a rwchapmungno nang puila rwchapgra wano. Imango bo mukthango bo ano cheklego, tepsa khe achuk tongkhe jora dumsao, khapang le khapang le. kwchang, sago nango khapang longwi chogo. Boyar kwchang sago nango khapang longwi chogo. Tongwi maya chawi maya, tongwi maya chawi maya, khapang tentayo. Tongwi maya chawi maya, tongwi maya chawi maya, khapang tentayo. Aw, belai kheno khnathok kha, chini jara lukurok nugwi tongnai borok bo belai kheno khnathokjak khna. Ang o kokno swngna muchungnai, tamoni hinkhe nwng jehetu aswk kudukma jora romwi kwrwngwi tongo o habar bai. Agini je chini kwcham rwchapmungni je kokthairok bai, tabukni o rwchapmungrokni kokthaini bisingo nwng bwswk jora twi pherlaimani nugwi tong? Pherlaimani, rwchapmung to bebakno rwchapmung. Abo o rwchapmungno hamya, o rwchapmungno kaham hwnwi samani kok ya. Kokthai to belai se pherlaio. Agini rwchapmungrokni kokthairok khe kokthai khwnamang se, kokthai khwnamang se chini bwkha gelema thangrao. Hamjaklaimani rwchapmungo khe khapang kwlwgwi ma thango. Kapmani rwchapmungo khe khapang gele mokol muktwi yorwi ma kwlaio. Tabukni rwchapmungo khe rwchapmung to bebakno kaham, phiya ba kokthai agini hai kokthai kwrak rok kwrwi kha. Kwmai thangma hai ma tong kha ta. Aboni reason eba khe ba tamo? Aboni reason hwnwi nwng uansukna? Reason to abo jani jani je hamjakmani. Tabuk agini rwchapnairok amtwi rwchapmung hamjago, tabukni rwchapnairok tabukni hai kwtal, tabuk to bebak kwbangma dhoronerno rwchapmung. Generation, generation wise wngo. Hwnkhe tabukni rwchapnairok amtwi rwchapmungno bisi chajago, amtwino swio, amtwino rwchabo, hwnkhe abo kuno no reason, momtwi reason ni bagwi phunuk maya. Abono, khabani takhuk tei bukhuk song, chwng teibo kok salainai, teibo kok khnanai chini bukhukjwkni khuktwi. Phiya khe ba chwng chini o pandao je narwai wngwi phainairokno chwng kisa jorani bisingo chwng bini khuktwi koyekta answer rwnani try khlai tongo ba answer naharnani chaitogo. So chini jara o segment no audience rok belai kheno chajago. So chwngbo chaitongnai nini khuktwi, karon nono kwbangma borok rok hamjago nini aswk kwtwi khorang rokno. Borok bo nini nono twi borok bo kisa misa sina muchugo. Hwnkhe chwngbo nono tini mankha. Hwnkhe chwng kisa jorani bisingo nono koyekta chwng question swngano, nwng kha khlai aboni answer nini thani chwng mannai, if rwya, rwna muchukya hwnkhe bo nwng rwya tongwi mano, kunu problem kwrwi. Hwnkhe first jotono no ang swngna muchungnai, nini favorite chamung tamo? Tiprasa rokni bisingo. Tiprasa rok bisingo chakhwi. Chakhwi, chakhwi belai kheno thokjago. Chakhwi thokjago. Acha, nwng, nono, nwng as a actor, actress eba khe ba as a singer, nwng bo professional nijeno nwng ekdom perfect khe nukjak? Rwchapmungo, singer. Rwchapmungo. Hwnkhe acting o khe tangwi aswk? Na, acting o haiya, chajakya haiya. Mane rwchapmungno teisa ang hamjak phiro, teisa hamjago. Rwchapmungo teisa ani bwkha kwlaio hai ta. College life ya phir school life? School life. Any kaisa special memory? School life o hwnkhe tam sanai abo ang abo share khailiya, haiphano school life best ani mote hwnkhe. Okay. Jotoni bagwino kaisa school to kaisa pogwi miya abo. College ni pore to joto kwbangma, kwbangma, kwbangma no tei memory tongo. Karon 12 pass wngkhe to college o joto alada alada wngwi thangbai, phai school jora twi khe to abo ekdom memory tongo. Abo to nini rwchapmungni bisingo eba khe ba nini Tiprasa rokni eba khe Kokborok rwchapmungni bisingo jotoni sai nini bwkha ganani bo rwchapmung? Ang hamjakmani. Chini thwi thangjaknai kaka Bimol, bini rwchapmung. Khapang Swbano Naituk hinmani rwchapmung. Abono ang belai kheno bwkha nangjak, belai kheno khwnathokjago. Hwnkhe next, abo wngkha, nono ang khorokthamni mung saono, borokni bagwi hinkhe nwng bo gan no jodi if nwng chance mankha borokni bagwi nwng rwchapnani bagwi, nwng borokni bagwi bo gan no rwchapnai, jesa phano wngtho Kokborok, Bangla, Hindi, jesa phano wngtho, like, chini takhuk Abhishek Krushal tai chini takhuk Manoj. O khorokthamni bagwi jodi nwng chance mankha, gan rwchapna bagwi, Kokborok rwchapna bagwi, nwng bo gan no borokni bagwi choose khlainai? Bo rwchapmungno? Khoroktamo kaisa tangsa rwchapmung. Khorokthamni bagwi different different. Abhishekni bagwi khe nwng bo gan no rwchapnai, Krushalni bagwi khe bo gan no rwchapnai, chini takhuk Manojni bagwi khe bo gan no nwng rwchapna muchuknai ta. Krushalni bagwi hinkhe to, Watwi Roro rwchapmung. Watwi Roro rwchapmung Crucial ni bagwi. Da Abhishek ni bagwi hinkha hwnkhe, Phiya nwng bo bai music video bo kaisa khlaijak tongo na? A rwchapmung Watwi Roro rwchapmung no khlaijak. A rwchapmung Crucial bo no khlaijak ang. Khe a rwchapmung nang bo bai belai gwdaljago, khapijago ta Crucial bai a rwchapmung no. Hwnkhe tabuk Da Abhishek ni bagwi hinkha hwnkhe, Naithok Naithok. Acha. Da Manik ni rwchapjak rwchapmung. Acha, Naithok Naithok. Hwnkhe bini kore? Manoj ni bagwi hinkhe to Mar Mar, obviously. Hwnkhe Da Manoj jodi nugwi tongkhe nwng Mar Mar no. Hwnkhe tabukni generation, like nini nwng borokno bo character o nwng naina muchungnai. Nwng jodi i future phano director ba direction phano yapri seka, tabukni specially male je chwlarokni bisingo borok onek popular Mithun, Eddie tai Subhojit. O khorokthamno nwng jodi director wngkhe nwng borokno bo cast o, mane bo role o nwng borokno cast khlaina muchungnai. Subhojit no hwnkhe to kapthani. Belai no, belai no, bini jebo acting khlaima rok, expression rok, bini expression rok belai no ekdom bwkha nangnai jat. Bo khe a jaga no best. Mithun hwnkha hwnkhe kisa, kisa mwsathothok, but kisa romantic type, amtwi rwchapmungo. Hwnkhe Eddie hwnkha hwnkhe hamjaktwi hamjakyatwi rwchapmungo. Mane, yang bo yang bo ya wansukmaya rwchapmungo kubuljak amtwi. Ang chini takhuk Subhojitni bagwi belai no bwkha dukho nango, tamoni hinkhe je bo phaikhe bono o kamnai mango se bono rwna muchungjago, specially bini music video rok bo manya mang se, jeswk phano ma kagwi thangna nango paithago phano. Na, actually, ang le belai se kha tongthogo bini bagwi. Tamo khe bo je role bo khlaio, aboni bo ekdom perfect a jaga o. Abo to thangkha chwla rokni, tabuk bwrwi rokni, tabuk model jara generation youth, young rokni bisingo kagwi tongnai. Biba, Lipika tai Monoroma. O khorokthamno khe nwng bo bo role o cast khlaina muchungnai ba nungna muchungnai nwng? Biba no ang Subhojit ni jaga no tonina muchungo. Bini bo belai no a jaga o, mane, romdi tabuk jemon mokjak, kapjak rwchapmungo belai no bini bo naithogo. Hwnkha hwnkhe Monoroma. Monoroma ni hwnkhe mwsajaknai jaga rogo. Mane tongthothok, tongthothok ni character o. Hwnkhe Lipika. Lipika. Lipika no khai hamjakmani. Hamjagwi, mane romantic scene rok. Romantic scene no bono khe khlai rwna muchungo, a jaga bo best ta. Ani thani. Nini thani. Ani thani. Hwnkhe chini bukhuk Sorgosri no tabuk tinta mood rwjaknai, nwng o mood o bo gan no nwng jotoni sai khnawi tong ba, thwngya de chwng dil mein gungunate hai, abo hai, like nwng tabuk sad mood o tongkha, bo rwchapmung no nwng khnanani muchungnai ba khnagwi tong? Ang Judai Judai rwchapmung no khnao. Okay. Sad mood o wngkhe. If nwng tongthokmung mood o, ekdom tongthokjak tini, khub happy. Tini tongthokjak. Tongthokjak o hwnkhe bebak rwchapmung no khnado. Amtwi tangsa hinwi kwrwi, tongthokma bo bebak rwchapmung no khnao. Acha, bini pore next wngkha romantic, nini tini khub mood romantic ba weather, ba tini abo hai kaisa agini kokrokno muitu mano, abo hai jora khe bo rwchapmung rokno khnana muchungnai. Amtwi romantic mood o tongthokmani jora o. Je romantic song jotono khnao, mo tei hinwi tangsa hinwi kwrwi, bebak no khnao. Okay, hwnkhe next jeta wngnai, abo wngkha nwng jehetu acting ni sai phano singing no belai kheno chajago. Tabukni upcoming singer rokni bisingo nini kebo favorite singing khlainai male ba female rokni bisingo? Tabuk je khlai tongnai rok. Obviously, male o to Da Manik. Female o hwnkhe Bipasha. Okay. So, if nwng jodi tini singing profession o phaiya hwnkhe ba acting profession o phaiya hwnkhe nwng bo profession no thangkhamung? Nono bo profession o chwng nukhamung? Abo phaiya wngwi se maya, ang chwrai phangsin se oro bwkha kwlaijak. Abo saiman se tong, kisisa phano oro nang kubulnai hinwi saiman tongo. Na, aboni phataro pho jodi nwng if kunai kaisa opportunity mankhe government job ba je kuno line o nwng tamono, Teacher. Teacher. Teaching no hamjakmani any reason? Abo reason amtwi hinwi saimaya, ang hamjago ta. Hinkhe last jeta question wngnai, abo wngkha, romdi nini thani kaisa emon special power rijak kha. je o power bai nwng jekunu swlai mano ba jekunu nwng manwi bo mano. Jodi abo hai kaisa power rwjak khe nwng chini society ni ba chini overall Tiprasa dophani nwng tamono nwng swlaina muchungnai? Amtwi power mankhe ang jotono sle swkang to drugs. Tabuk je, tabukni chwrairok je drugs nai tonglaimani, abono ang jotono sle swkang swlai kha. Second hwnkhe je chini Tiprasa rokni somaj to belaino sitra, belaino hamyano hwnwi mano. Kebono kha dujaknai kok samaya. Ang je sak baithang nukmani kokno ang ma sao. Drugs simiya, kubuni tongthani chathani bebakno kwbangma swlaijaknai tongo. Amorokno ang bebak swlai paikha mo. Jodi ang thani power phaikha hwnkhe. To, abono khapani rakho tei bukhuk song, abo hai kheno chini o round ni question paikha. Tei bo bini khuktwi chwng rwchapmung rok khnanani chaitongnai, je jorani bisingo phano. Chwng belai kheno tini kha sarangjak chini bukhukno manwi chini o pandago. To norok jara nugwi tongnai, kha khlai norok bo chini bukhukno aswk kheno chajago. Hwnkhe aswk kwtwi khorang bai nini aswk kwtwi khorang, aswk kwtwi khorang rwchabwi chini lukurok nono aswk khe hamjagwi tongo. Hwnkhe jora jorago abo hai, tamo hintai kwtwi khorang rwchapmani bisingo nwng acting rogo, chwng jeta nwng saka singing no nwng belai chajak, acting no aswk chajakya. If jodi nwng kuno kaisa toke ba kabo hai role jodi manwi mankha, acting khlainani chance mankhe nwng bo role no nwng khlaina muchungnai? Bo role no? Tabuk je borok samani, je borok samani abono khlainai ta. Mane amtwi role hinwi kwrwi, jodi amtwi khlai di sakhe amo khlainai. Jehetu aro bo kisa bwkha kwlaijak ba, jesa phano khlai mano. Hai ta. Hwnkhe chwng to kudungma jora romwi kok bo saka, phiya khe bo chini aswk kwtwi khorang khoroksa rwchap kwrwng chwng bai baksa tongo. Tei tangsa chwng bini khuktwi rwchapmung khnaya. Abo ongwi bo manglak, norok phano ano ulo comment o kutuk anw. Hwnkhe chwngno tei tangsa jodi chwngno nini kwtwi khorang bai rwchapwi khna rwkhe. Tei tangsa rwchapmung, omo khe Khapang le hai wngliya, tai kisa juda rwchapmung. Siring siring huijak tongo, kha bisingo nini kok. Sai manliya tele nono, nwng se twtwi buini rok. Sana muchungbo sai man glakha, nono ang ani hwn man glakha, mithigo khale nini mung nakhe, nono ang tei pok man glakha. Aw, belai kheno bini khorang bai chwng rwchapmung rok khnawi belai kheno khnathokjak kha, kha khlai norok bo khnathokjak khna. Chwng kisa jorani bisingo chwng bini khuktwi kwbangma kok rok bo khna kha, tei chaitok kha. Hwnkhe nono tei kaisa kok swngna muchungnai, tamoni hwnkhe nono kwbangma borok chajagwi tongo. Specially chwng nugwi tongo tabukni youth rok, jara rwchapmungni haparo jara phainani muchungnai. Nwng borokno tamo kok kwcharna muchungnai, specially jara rwchapmungni haparo phainani muchungnai, Kokborok haparo? Rwchapnani muchung tongbai phano, swkang nijini porano, nijini education no swkang pura kusuk di, lama swnamni, oboni yagulo rwchapnani to lama kolokmano tongnai, niji phan chuk khai, phan rak khai, nijini bwkha muchungma tong khai. Abo umor kwbangmani aphuru phano thangwi rwchabwi mano. Hwnkhe swkang nijini life swnamdi, oboni yagulo rwchapnani lamao phaidi. Abono belai kheno kok kaham kwcharmung. Phiya paithago, chini o pandani paithago nini thani tei kaisa swngmung tongnai ba jara chwngno lukurok nugwi tongnai, bishes khlai siklarokni bagwi nwng o kok kwcharwi mano. Tabuk nukjago chwng chini youth rok belai kheno drugs bai, nwng puila no jeta sakha drugs no nwng change khlaina muchugo. Drugs bai ba hamya manwi bai kwrwngwi tongo. Nwng borokno khe tamo kok kwcharna muchungnai, o phekjaknai manwini simi bahai khe kati man? Ang omono sana muchungo je nai tongnai rokno simiya, naya rok, naya tongnai rokno bo ma sajago. Norok please omo rokno ta najadi, naya tongnai rok, je nai tongnai rok bo mwnaisong rok, Tabuk ani sak bai bo kwbangma no amtwi rok nanai tongo. Drugs bai kubulwi kwlaijak tongo. Norok obono yakar jabaidi. Belai, belai kheno hamya omo chini dopha komorwi thangnai kha. Chwng norok jotono thansa khe mili sichaya hwnkhe ulo khe mungsa phano tonglak. Please jotono yakar jabaidi. Abono belai kheno kaham kok kwcharmung, tamoni hinkhe chwng chaitugo chini o pandani bisingtwi, chini narwairokni khuktwi, chwng entertainment simiya, kaisa kaham kainwi message bo norokni thani thangthok, tamoni khe chini Chumui TV ni naharmung abono sisadi, bwchadi, tei pohorni lamao yapri sedi. Chini o naharmungni bisingtwino chwng bwskango yapri sewi tongo. So, chwng rwchapmungni khnamani bisingtwi chini bwkha hamya jorago kaham khlai rwi mano. Rwchapmung emon kaisa method ba process nini joto jorao no nini loge nwng bono mano. So, aboni bagwi hamya manwini simi, kwrwngmani simi norok abono kasulai kaham lamao himdi hwnwi no chwngbo chini Chumui TV ni Athukrini pandani bisingtwi kwcharo. Hwnkhe bukhuk nono belai kheno hambai nini aswk nangmani jora chwngno rwmani bagwi. So khapani takhuk tei bukhuk song norokno bo belai kheno hambai aswk kudungma jora romwi chini Athukrini pandano naimani bagwi chini bukhuk, chini Sorgosrini khuktwi aswk kokrok khnakha, rwchapmungbo khnakha, kha khlaio norok chini o pandano belai kheno naithokjak khana, hamjak khana. Chwng norokni thani abono koimung tongnai, chini artist rok bo joto norokni bagwi se samung khlai tongo, norokni chubachu borok nango, norokni support tei norokni hamjakma thangnai jorago bono rwmani hai khe phainai jorao bo norok bono support khlai di, hamjakma rwdi, abono chwng norokni thani koimung tongnai. Haino hai tei waisa kwtal Athukrini pandao kwtal narwai bai chwng malainai, kok salainai, tinini bagwi o pandao jagano mwthak kha, jotono hambai tei khulumkha.